Arçelik kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz sürece bize vermiş olduğunuz desteklerle yeni videoların çekimlerini de yapacağız. Evet arkadaşlar, cam bir buzdolabının tanıtımını yapacağız. Tabi bu ürünümüz resmi sitede, Google'da yok. Abonelik farkıyla ilk sizler görebiliyorsunuz. 270-560 EGC. A Enerjan 3 Plus'lı, yıllık elektrik tüketimi 228, 560 litre iç hacmine sahip olan, netimiz üst kısımda 365 ve 145 litre alt dondurucu, ses desibelimiz ise 38 desibelli bir ürün. O yüzden iddialı bir ürün, çünkü hem enerji tasarrufu olarak, hem litre hacmi olarak, hem boy, hem end ve gerçekten renk olarak Manhattan Gri diye geçiyor. Ve bunda kullanılan motor arkadaşlar, özellikle direkt vurgulama yapmışlar. ProSmart Inverter. Tabi ProSmart Inverter çamaşır makinelerinde genelde 10 yıl garanti veriyorlardı. Bu ürün şu anda resmi sitede yok. O yüzden resmi sitede olmadığı için, o yüzden şu anda garanti kapsamı standart olarak muhtemel 3 gözüküyor. Ama tabi bunu 10 yıla da çıkartma alternatifleri olabilir diye düşünüyorum. O yüzden kesin net bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi ürünümüz, daha önceden de zaten serilerini görmüşsünüz bu arada. Beyazı vardı, siyahı vardı ve antrasit renkleri var. Bu arada bu Manhattan'da istediğiniz zaman Grion serisi diye geçen Ankastre ve onun şöyle bir bulaşık makinesi de var arkadaşlar. Bakın onları da size göstereyim. Çünkü takım yapmak istediğiniz zaman takım serileri var yani. Sadece bu ürünü aldım, renk uyumsuzluğu tek orada kalmasın diye. O yüzden Ankastre'sinde bakın şu şekilde görebiliyorsunuz. Ocağı ve fırını. Bu şekilde alternatifleri dahi var. Ürünümüz gerçekten çok iyi bir ürün. Renk tonajlamaları gerçekten her renge uyum sağlayabilecek. Çünkü kişinin mutfağı beyaz da olsa kullanabilir, siyah da olsa kullanabilir. O yüzden gerçekten çok iyi bir ürün. Evet, 2019 yılında yeni çıkan Manhattan Gri cam buzdolabı ve kombi alttan donduruculu buzdolabımız arkadaşlar. 560 litre iç hacmine sahip olan bir üründür ve dijital gösterge panelli bir üründür. İstediğiniz zaman alt, üst soğutucunun veya istediğiniz zaman tatil konumuna kadar ayarlama alternatifi var. Uzaktan erişim bağlantı özellikleri, tatil modunda ekonomik kullanım gibi özellikleri var. Dediğim gibi ProSmart Inverter motor özelliğini özellikle direkt buraya vurgulama yapmışlar ön kısmına. Bundaki tabi fırça yapılarından dolayı motorun ömrünü daha çok uzun süreli tutabiliyor. Ses desibeli 38, normal bir buzdolaplarında ortalama 40-42 gibiyken bunda direkt 38 desibeldir arkadaşlar. O yüzden gerçekten ses desibeli dahi çok iddialıdır. Kapı yönlerinde değişiklik yapılabiliyor. Onu direkt şu şekilde hatta göstereyim. Aparatlar direkt üst kısımda kullanılan aparatlarını aynı şekilde direkt bu bölmede de kullanabilme alternatifi olduğu için istediğiniz zaman iki yönlü olarak kapı kullanabilme alternatifi var. Onun haricinde raflar hareketlidir. İstediğiniz zaman alta ya da üste direkt buradan ayarlama imkanları yapılmış iki yönlü olarak. Koyacağınız ürünlere göre direkt ayarlama yapabiliyorsunuz. Kapı açıldığı an kendi içerisinde direkt sesli olarak uyarı ve ışıklı olarak direkt uyarı vardır. Tabi birazdan o kendisi otomatik olarak devreye geçecek. Ekstra olarak bu üründe Outdoor Fresh özelliği vardır. Outdoor Fresh'lerde şöyle, diyelim ki bir sucuk, diyelim ki bir pastırma ya da herhangi bir yemek çok aşırı derecede koku yapıyorsa bunda dolabın içerisinde koku giderici özelliği vardır. Ekstra olarak baktığımız zaman da Full Fresh Plus özellikli bir üründür. Tabi bu Full Fresh Plus özelliğinde şöyle, meyvelerinizi, sebzelerinizi doğadaymış gibi fotosentez yaparak direkt 30 gün boyunca koruma özelliğine kadar da sahip olabiliyor. Biraz önce dediğim gibi bakın sesli olarak direkt uyarı konumuna geçti. Tabi bunun sesini istediğiniz zaman daha fazla açabiliyorsunuz ve ekstra olarak da bu bölmeden ışıklı olarak direkt uyarı veriyor. Özellikle gece yattığınız zaman, sesi kısık olduğu zaman sesli olarak dahi uyarı verme alternatifi var. Şöyle bir kapıyı kapatalım. Tekrardan devreden çıkartalım. Mavi ışık teknolojimiz vardır. Bunun size sağlayacağı da
ürünlerinizin besin C değerlerini öldürmemek içindir. O yüzden besinlerinizin değerlerini en iyi şekilde koruma özelliğine sahiptir. Kahvaltı sıfır bölme derecemiz vardır. Burada kahvaltı sıfır bölme ürünlerimizde şarküteri ürünlerinizi en iyi şekilde koruma özelliğine ve daha uzun süreli taze tutabilme özelliğine sahip olan bir üründür. Yan bölmedeki raflarımızda ise 4 tane kullanılmıştır ve şu bölmemiz özellikle hareketlidir. Tabi burada koyacağınız şişelere ya da işte kola tarzı gibi ürünleriniz için bu şekilde ayarları yapılmış bir ürün. Yumurtalıklarımız üründe 2 adet. Şöyle görebilirsiniz. Tabi bunu isterseniz servisten ekstra olarak alıp isterseniz çoğaltma gibi alternatifiniz de olabilir. Cool Plus tam no frost olan bir üründür arkadaşlar. Bunda karlanma ve buzlanma kesinlikle yok. O yüzden istediğiniz gibi rahatça ürünlerinizi koyabilirsiniz. O yüzden kesinlikle kar, buz yok ve hızlı soğutma özelliklerine kadar da sahip olan bir ürün. Alt dondurucumuza bakalım. Çünkü alt dondurucumuz da gerçekten büyük. Çünkü 145 litre normal standart bir dondurucular. Yani bakın şöyle göstereyim. Daha iyi neticelendirebilmemiz için. Yani böyle bir dondurucu 104 litreye geliyor. İçini de şöyle göstereyim. Bakın bu 104 litre. Şimdi bu dondurucumuz normalde ondan daha küçük olmasına rağmen arka kısmındaki derinlik farklarından dolayı netimiz 145'e geliyor buradaki fark. Yani şöyle hatta direkt görebilmeniz için netimiz 145'tir alt tarafın. Tabi bunlarda raflar var. Rafları istediğiniz zaman çıkartabilme alternatifiniz de var. Arka kısımları fan destekli soğutma özellikli bir üründür. O yüzden burada da kesinlikle karlanma ve buzlanma olayını görme şansınız çok nadir olur. Sensitive Cool özelliğine kadar da sahip olan bir ürün bu arada kendi içerisinde. Burada etlerinizi, balıklarınızı en iyi şekilde, en ideal taze düzeninde kullanabilmek için yapılmış ürün. Bakın en alt bölmede motor aksamı olduğu için tabi bu motor aksamının bölmesi birazcık daha küçültülmüştür. Yani en alt raf olarak. Bu arada dondurucularda kendi buz yapmaları çıkartılabilir aparatı yapmışlar. Çünkü daha önceden bunlarda bu aparatlar üst kısımda ya da alt kısımda sabit yapıldığı zaman bunu çıkartamıyordunuz. Bu aslında bir nevi yer kaplıyordu. Yani şöyle düşünün. İkisini üst üste koyduğum zaman düşünün ki bu üst kısımda bir yerde olduğu zaman bu sizin için büyük bir kayıp aslında. Bunu o yüzden alternatif olarak çıkartılabilir konuma kadar getirmişler. İstediğiniz zaman o şekilde de kullanabilme alternatifiniz var. Evet. Netimiz güzel. 145 litre için baktığımız zaman gerçekten büyük bir hacime sahip. Ve yani iddialı bir dolap için gerçekten çok iyi. Ve rengi bunun sim düzeyli. Bakın şöyle de görebilirsiniz, hatta daha yakından göstereyim. Simli gibi direkt Manhattan Gri 10 serisinin. Yan renklerindeki kullanılan tabi normal makinalarda bakın şöyle, hatta birazcık açık olarak kullanılmış. Bunda ise renk uyumluluğu yapılması için birazcık daha gri tonajı kullanılmış. Kapı yönlerinde aynı şekilde çift yönlü olarak açabilme için iki ara bırakılmış aynı şekilde. Arka kısmındaki teller zaten kapatılı. Artık şu anda çoğu buzdolapları no frostlarda özellikle kesinlikle arka kısımlarında teller hiç açık değil. O yüzden teller hep tamamen gövdenin içerisine direkt katılmış bir vaziyettedir. Ürün çalıştığı zaman arkadaşlar özellikle bunu yorumlarda çok yazanlar oluyor. Dolabımın yan tarafı çok ısınıyor. Bu dolabınızın bak şu anda benim elimi koyduğum, yani şöyle hesaplayalım. Orta kısımda şu rafa göre bak şu bölmeye koyduğum zaman burada da aynı şekilde sıcaklık var. Bu makinenizin en iyi şekilde verimli çalıştığından bahseder. O yüzden bundan hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Şu anda ciddi derecede mesela bir sıcaklık veriyor. Tabi bu dönemsel olarak ürünün değişiklik yapabiliyor. Yaz dönemlerinde yoğun bir çalışma olduğu için buzdolaplarında, o yüzden bu sıcaklık seviyesi düşme ya da artma gibi de yapılabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arçelik'in Manhattan iddialı diyorum. 2009'un yeni ürünleri diyorum. O yüzden gerçekten çok başarılı olacağını, hatta şu anda baktığımda karşıda direkt beni daha yansıtma yapabiliyor. O yüzden Gri 10 serisinin en iyi buzdolabı diyebilirim.
cam serilerinde yani diğer siyahı ve beyazı solacağına inanıyorum bu konuda. Evet, Arçelik kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece bize vermiş olduğunuz desteklerle yeni videoların çekimlerini yapacağız. Artı yeni ürünleri göreceksiniz abone olduğunuz sürece. Yani şu anda bu ürün yok. O yüzden hatta bak dediğim gibi Google'da direkt aramasını yapın. Şu anda 270-560 EGC resmi dahi yoktur. O yüzden şu anda abonelik farkıyla ilk sizlere tanıtımını yapıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.